Tá mí den seo inmh chun Cúla4 a dó a cheola, agus tá mí ag seola app eile Olly an Veain Bheag Bhán. Níos Cúla4 a dó sé an tarna app tá ann de chuid TG4. Is app réamhscoile den leanaí, agus bhí ceanna go nuair an reachtanúir sin Cúla4 a hain, agus bhí an éileh anna bhór agus cheap mar beidir go chóir den cean eile chuir sa trá. An ceann seo tá sé ddíorthar uimhreacha, dachanna, is fé le stórfocail éadaí a haint, tá sé tharbh go tá bia ann. Agus cluichín tú glóir leanaí agus iad a caint faoi na rudí so dearn siad uail nó dearn siad moncaí agus gléint amach na hibhreacha, gléint amach na bítear, so tá sé tharbh i dachasúil ach an spríú le an am céin agus sin an rud tá muid géir go meach leanaí tríal rudí, sprí agus ag fálam in an is an únáíire. So sinna chuiscoil se chu bunnagan. An tarna app atágan ná Olly an Veain Bheag Bhán. Seo app idirnáisiúnta tá ann den chlór Olly an Veain Bheag Bhán atá ar TG4 aistre go Gaeilín. Tá gairí go hanamh leis ar den fís agus gan dát beag an app stolim go meid éileh anna bhór an app seo mar dheallar sin. Tá leagan Gaeilge de App agus tin tú tríd sais dúinn beag Olly agus bíonn tú trílar buscaí agus há tú rásaíocht timpeall agus is spráil ón méid a hiigem ar maidin ag an seola is spráil in na leanaí é sin. San lá tá nimhein, tá na leanaí atá timpeall in na léanta seo, tá siad saolaíocha iad isteach in nán na teicnolíochta agus picin siad suas iPhone na tistí agus tá siad níos éifeachtaí ar an iPhone ná mar tá na tistí hain. Mar sin ní bháin gur canéal telefís an míid ach tá muid ag freastal ar leanaí ar an Idirlín ar na hádáin difriúlan meán cumarsáide tá ann, na meán Claude, na meán sosialta agus na hapanna agus na Cluichí Idirlíne. Tugad míid faoin air go mbíonn éileh mór ar Cluichí go háirthe go tistí atá géire na leanaí chiimead gnóthach beidir ar aistir fada san chóir, tugad siad iPad dóibh chun scanána haspáint dóibh nó cluicheúir dóibh agus thug mar faoin air go raibh éileh sin agus go háirtha ceann in Gaeilge a bheith cinál i dachasúil ach tainmhach agus spríú le an am céine. So tá muid ag freastal ar na leanaí seo atá ag lorug rudí teicnoliaachta atá spríúil agus spregúil agus daite agus sin tá muid a déanamh.